Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibá uggwá etim maiyafua, maiyafuattú maa nái, ibá óilde átái maa, toi baf zasé ar uggwá biya goijjé dé, maa moriyóre, toi itará sair bóin asé, maiyafua biya di no farde, baf ó nái, báiyain ó nái, toi kessú nái, zeré fua zuijjé Kuwait icá thiañ loi bóli sura sama fura calila baf báiyain toi kessú modot saádde, hás gorí mor hañsé diyé, toi mui dhaháror manúic, toi zeré fuaye kessú modot saár onoráttun, onorá zodi kessú sáaijjo modot gorí faradde óile beca beci súab óibo, eneri ziyé hámica onorálla dua goríbo. Toi incálla fañs ottó nomásor mazé dua goríbo incálla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Óbou, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onottún ki somosya óiye dé goi, ekkán fúni sai na. Walaikum assalam. Assalamu alaikum. Añáttu bóin ekkán somosya óilde, onoráre hoóir, onorá fúnon, añáttun tinnúa sairgúa maiyafua asé. Ehón bortomane duwá maiyafua juwan óiye, uggúa maiyafua óilde óros zuijjé dé 1 bosór óiye. Toi 1 bosór zettu toi aññí ki no farir, biya di no farir maiyafuare. Toi aññí óilde, añáre óilde fisóttu ainné dé, fuainunor maa óilde ki mori giyé. Maa nái né ki? Maa nái, maa óilde ki mori giyé goi. Hé, ibá. Maa mori giyói, maa baiccá hálas ói no fari, maa mori giyói. Toi fuain loi zeto hosto far añáre ainné, añáre aní ar maiyafua biya di no fari. 1 bosór óiye zura giyé óiye dé, zura gata óiye dé. Toi di no farir. Yíanolla bóli aññí ki saidde? Yíanolla bóli aññí duniyaittún Allar hañsé ki saidde? Allattún ekkán modot saidde. Zetará naki añár maiyafuare ki sáaijjo modot gorí fari. Aññí lak lak, ítarallá bóli lak lak cúkuriya goijjóm. Ekkán hódar mosjid bañdí diya mane súab óibo. Añár maiyafua zodi aññí biya di félai faillé, añálla zodi honikka zodi sáaijjo modot gorí sa, ítarallá bóli aññí ki goríyum? Allar hañsé aññí dua goríyum. Walla, aññí kessú no, aññí bicí tensonot así dé, cérof añár maiyafualla bóli óre. Toi maa nái né ki? Tor báiyain nái né ki? Báiyain nái. Ó Hóda, maa yó nái, bái yó nái, e zerfua bóle ebbe etin, hé, etin zerfua ibá zuijjé dé, ar di no faredde. Toi ki, hodún olla baza ói giyé goi dé tuáñra? Bana 20, 30 házar tiar hade olla bóli añár maiyafua di no faredde aññí biya. Ono futune? Acha. Acha. Toi? Tiya 20, 30 házar tiyar hadiya iín zodi hoddé óile di félai faribá de né? Allar waste di félai faijjum, aññí 20, 30 házar tiya zodi hadiya di faillé moto di félai faijjum, iín Allah buli. Toi hono usila nái de eriya? Hono usila nái, baffa yó nel loi giyói, baffa yó osol ói giyé goi. Yían Allah buli di no fari de, yían Allah buli. Tuáñrattú dhoóñr mobáil asé né nái, gura mobáil asé? Nái, añáttu dhoóñr mobáil nái, gura mobáil asé de, gura mobáilor nombor di faijjum, ar añár data yó sai faribó. Toi tuáñre zerottú ainné de niki? Zerottú ainné de añáre. Tuáñr hátái maa tóile? Hátái maa, aññí cúkuriya, alhamdulillah. Sinta gorí de. Kucíc gorí de, rizor fallai. Kucíc gorí de, rizor fallai buli kucíc gorí de, aññí zerfua di no fari de. Walla, yían zodi honikka zodi ufohar gorí di fare de tákile Allar waste lak lak cúkuriya óibo, yían Allah buli. Alhamdulillah. Cúkuriya, alhamdulillah. Toi onora ekkán sóna, uggúa etim maiyafua, uggúa hátái maiye kucíc gorí de, zerfua di no fare de. Toi tuáñra zodi Allar woli ókkol honikka ta hoddé óile Allar waste maiyafuare ekká gorí modot gorí faro né, ítaró data sóbi yó dibo hoór niya, toi lombor ó dibo hoór, tuáñró lombor asé né? Añárattú no touch mobáil nái, ene boro mobáilor nombor asé. Gura mobáil asé de ere, gura mobáil loi kol goille tuáñra hotá hoi faribá né? Hoi farim, incállah hotá hoi farim. Cúkuriya, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.